Buenas amigo, te escribo desde San Pedro Sula. El alternador de mi Nissan Pathfinder me reventó la banda y al checar hay juego, creo que quiso decir, cuando se mueve la polea. Al moverla se mueve por dentro. ¿Qué podrá ser? Tengo en mente que podría ser la masa. ¿Qué me recomiendas? Bien, yo quiero contarle que cuando se trata de alternadores y arranques, si no va a conseguir un taller donde tengan torneado, donde tengan embobinado, donde tengan banco de prueba de alternadores, donde tengan banco de prueba para probar el regulador de voltaje, entonces mejor ni lo repare. Porque si lo va a reparar tiene que ser alguien que tenga todo este equipo para transformarlo totalmente, o sea, renovarlo y restaurarlo. ¿Por qué razón? Porque todos los elementos aquí pueden fallar. Cuando es algo eléctrico, déjeme decirle que cuando falla el estator, falla el rotor, falla la masa, falla el embobinado, fallan los contactos, todo falla muchas veces al mismo tiempo. Entonces el problema de esto es que cuando usted lo repara a medias, después resulta que le falla otra cosa, después resulta que le falla otra cosa, hasta 5 veces lo tiene que reparar. Entonces, si no va a ir llevarlo a un taller que sea realmente, que tengan este banco de pruebas, que den garantía, mejor no lo repare, mejor cómprelo. Se lo digo por experiencia propia, tanto en alternadores y arranques. Y resulta que el arranque es un poco más sencillo. Diría yo que el alternador es unas 4 o 5 veces más complejo. Así que si no lo va a reparar bien, mejor cómprelo porque a la larga le va a salir más cara las reparaciones. Las reparaciones cada vez le pueden costar, por ejemplo, estamos hablando de $100 cada elemento que repare. Y esto le va a ir sumando tanto que después le va a sumar igual que el valor, como si lo comprase nuevo. Estamos hablando de elementos como este, que está la polea. Esta polea tiene un fan clutch en algunos, ¿verdad? En algunos tiene fan clutch, o sea que gira para un lado, para el otro traba. Esto lo hace para que trabe, para que obviamente dé el movimiento en sentido horario y permita girar en sentido contrario para cuando se hacen los cambios de torque en el motor, en los cambios de velocidad, cambios de aceleración que él mismo tiene. Así que mi amigo, lo que es el alternador, si tiene juego, muchas veces es normal un juego pequeño, pequeño, ¿verdad? Le voy a decir. Pero muchas veces pueden tener un desgaste un poco mayor en los bujes de bronce. Y algunos también pueden tener desgaste en el rotor, en los otros elementos que le he mencionado. Ahora, hablando de lo de la correa muchas veces es normal que se corte, pero esto depende de cuánto uso tenía. Si usted mira que en la correa vieja tiene varios canalitos, varias particiones o varios cortes, significa que es que se pasó de kilometraje. Ahí no tendría que echarle la culpa al alternador, sino que tendría que deducir que ya se había pasado de uso. O sea que las correas sí tienen que cambiar periódicamente. Es normal. Pero aún así, revise cada uno de los tensores. No le culpe solamente al alternador. Tiene tensores como el de la misma correa, también el del aire acondicionado. Todos los elementos que muevan, revíselos que ninguno tenga algún sonido o algún tope o trabón, porque esto permitiría que la correa se corte más fácilmente, más rápidamente. Además de eso, verifique que no tenga fugas de aceite, lo cual, si tiene fugas de aceite, le va a provocar que se esté cortando porque el aceite vence a las correas, las daña, el hule lo pica, entonces se dañan más rápido. Este sería mi consejo, mi amigo. Muchas gracias.